Баймак районының Бәхтегәрәй авылы Ирәндек итәгенә һыйынган. Бер яктан каялы тау армыттары, икенче яктан Таналык елгаһы башланган һаҙыматлы туғайлыҡтар. Район үҙәге Баймак ҡалаһына 20 саҡрымда ята Бәхтегәрәй. Борондан йылҡы көтөүселәр, һунарсылар, ҡымыҙсылар төбәге. Это башҡорт тоҡомо. Ауылдарда основном biz башҡорт тоҡомо. Башҡорт аты битендә ул самый сыҙамлы ат. Ҡышын да бирешмәй, ҡышын кивиновка бирҙе. Йәй буйы бесән саға, бесән әҙерләй. Башҡорт иленең ак бәхете, ак хыялы һәм ак күңеле ап-ак ҡымыҙ менән бәйле. Башҡорт ҡымыҙы республикабыҙҙың бренды, ғорурлығы. Башҡортостан тәбиғәте төрлө, әммә бөтә ерҙә лә тиерлек ҡымыҙ яһайҙар. Ҡымыҙ эсәләр, ҡымыҙ яраталар. Башҡорт ҡымыҙының иң затлыһы, иң татлыһы Ирәндек тауҙары буйлап һуҙылған урманлы, далалы төбәктә тирә. Был хаҡта бөтә ҡымыҙсылар ҙа яҡшы белә. Сөнки республика ҡымыҙ конкурстарында Ирәндек буйы ҡымыҙы гел юғары баһа ала. Ҡайнам өйрәтте инде нисек ҡымыҙ эшләргә, элек һауған булған колхоздың фермаһында. Шуны көтөүсе алдык. Ауылда ла мал күп хәҙер. Хәҙер йәштәр ҙә уже ҡыҙыға. Рамаҙан Рәхмәтуллин байтаҡ йылдар Себерҙә эшләй. Хыялы тыуған яғында ата-баба һөнәрен дауам итеү. Ҡымыҙ яһау иң ҡулайлы, иң шифалы һәм күңелгә ятҡаны. Ҡатыны менән ҡәйнәһе шатланып риза, бигерәк тә әсәһе ҡыуана. Сөнки йылҡысылыҡ һәм ҡымыҙсылыҡ Рамаҙан Рәхмәтуллиндың ҡартатаһы, арҙаҡлы Нәҙербаевтарҙан ҡалған абруйлы кәсеп. Ошо ауылдың Нәҙербаев Мостафа Рәхмәтулла улы бай булғандар борон. Алар өйөр менән йылҡы үткән, Зулайха тигән ҡайынбикәне 12 баш һыйыр менән оҙатҡандар. Тауыҡҡа мунсинләргә килнем ул. Бай булмаһа 12 баш һыйырсы көнөгә бер башта. Өйөр менән һыйыр маллар көтөп, колхозға шулыма ингән, репрессияләгә 12 йыл буйы йөрөп ҡайта. Ҡартайып үлделәр. Ҡайным да, ҡәйнем дә бейәһе булды, ҡымыҙы булды. Һәр ваҡыт бейәһе, ҡымыҙ инстек булар дауам итте. Аллаға шөкөр. Ҡыуанып та бит алмайым. Имен һау йәшәһендәр. Колхоз председателе Нигъмәтуллин Әкрәм Әғзәм улы шул бия һауысы Худайбердинә Хөснөймал апайға ярҙамсы булырға тәҡдим яһаны. Ой, Алла, мин аны эште алып бара алмам инде тип уйланым инде. Шунан ризалаштым инде, ризалашып һәйбәт кенә эшләп киттем. Ул итәғәтле апай ине. Хөснөймал апай бешергә лә өйрәтте, һауырға ла өйрәтте. Ҡымыҙын тәмен нисек икәнен дә без унан отоп алдым инде. Баймак яғында ҡымыҙ эшләү элек-электән алда торҙо. Бер ҡасанда баймаҡтар ҡымыҙһыҙ йәшәмәне. Ҡайһы бер дәүерҙә Урал аръягында бары тик ошо яҡта ғына ҡымыҙ тәмләргә мөмкин ине. Ирәндек ҡымыҙының көсө һәм сере үләндә. Тау урманының япраҡлы үләне, аҫта дала ҡылғаны һәм был ике ҡушылма ҡымыҙҙы хуш еҫле тәмле итә. Йылҡы өйөрө Ирәндекте арҡыры буй йөрөй. Әммә һәр өйөрҙөң үҙ юлы, үҙ һуҡмағы икән. Бигерәк тә өйөр башы булған айғыр яҡшы булһа, көтөүсегә эш еңеләйә. Белә ул саҡ ҡына үҙен әмәһен, ошо границаһын итеп, ҡайҙа нимә үткән, ҡайҙа нимә эшләгән итеп тора. Үҙе бит әмәһен отмечать итеп, нәмәләр границаларын ҡарап йөрөй. Ҡайҙа килә? Ҡайҙа килә? Ой, мына ошо айғыр. Тешләй. Шулай ҡағыста. Айғыр. Икенсе аттары күрһә, килеп обязательно итеп тегәргә ҡаңғыртып нәмәшләй. Кемнең хужа икән танытып китә. Әйе. Ул ҡырҙа йөрөгән малбаһа ҡушаһа ул бис нәмәне аттарҙы үҙенә ҡәнәмәт һәйбәт. Үләр бар, но айыу бар. Инсә бер 2-3 йыл айыу нәмәшләй. Аптырата инде.
аттарларына айғыр неме һәйбәт итеп қарайды һәйбәт. Мен бір елі ғана бір қолымдамды, былай неткен жоқ айылға. Малды ел хайын алып тұрайын айыларында. Яңыраққан бір әудір немәһен оқты. Бір 2-3 күн ара тирәһендә. Бір неме һәлейм әле. Şu avudun hermeneste yaşayın onu git. Araya kasıkkanda atlar düşüp bile iken. Mesela yok kan. Sıkkanda her tege ayı olup okurken. Korkutan tepkiri oram tan. Bir zaman atlar da bürünga yürü aldı di. Aygır bayağı tavan girdi. Hazır bak korkan. Bayağı gez. Oy min neme tuğu ayı tuğu min keşeytim. Kasatı öyle. Saytıp öyle hülenim ya öyle gidip. Min ayı tuğu min keşey gitti. Ayır gidip gez. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel yani şifalı kımızların yani bizge sihat kımızla güzel yakaladım. Demli kımızı. Башкорт кымыды дигән данды хаклаучы осталар бүген дә белгәнен яшереп ятмай. Баймак калаһында яшәгән Урал менән Мәрхәбә Вәлиевтар заманында Баймак урман хуҗалыгының кымытсылыгында эшләй. Әллә бер одан көйгә ебәреп алагызмы, кызлар? Лайнды. Бесен вакытында. Бесен сәү үзе бер дәвертеп төттеле ахмат дип куя. Dur sayda atın yaşamay tanga yakın yatıp yuşamay yırlayıktan dostlar huzıp bir yırlamay Күңелем бушамай Йырлайыктан дуслар Хузып Бер йырламай Күңелем бушамай Ишеккене алдым Кушум артаяй Уң яғында оныңдай кеяе Уң яғында оныңдай кеяе Қымыдыларын сепе Ланың қуанып қалығын үйріңді Қуанып қалығын үйріңді Кымыз бик тазалықты ярата, таза булырга тиеш бит кымыз. Шуға мен аны һауганда ла һөҙәм, ҡойғанда ла һөҙәм. Шайтып бешәбеҙ. Күпме оҙағыраҡ бешәң, кымыз шул тиклем тәмле була, ҡуйы була, эсеп туймаҫлыҡ була. Аның күпереүе нимән аңлата? Күпереүе ул бик тәмле кымыз һәм шәп кымыз. Һыу ни ҡушһаң ул хәтлем күпермәй. Шуға ул күперһә һәйбәт кымыз булған була. Ялланып, көбөнөң ситенә йәбешеп торһа, ул бик һәйбәт кымыз дигәнде аңлата. Башта әсеткеһен һалабыҙ, шунан һыуытылған һөт ҡуябыҙ. Кисәге һөттө һыуытып, иртәнсәк шуны ҡойоп, бутап, кискелеккә һатыуға сығарырға әҙерләйбеҙ. Ысын кымыз көбөлә бешелә. Көбө юкә яки имән ағасының исен ҡыуышлап, соҡоп эшләгән һауыт. Көбө яһау оҫталары бер яғында. Иң һәйбәте шул имән көбө. Имән көбөлә эшләнгән ҡымыҙҙың сифаты иң юғарыһы була. Иң юғарыһы була. Баяғы ҡымыҙҙы бешеп тороу, бу ҡымыҙҙың бешкәгенән тора. Бешкәктә бер грамм, бешкәктә лә көбөлә лә бер сөйҙә булырға тейеш түгел. Тимер нәмә булырға тейеш түгел. Без кенә чистый ағастан булырға тейеш.
Киптерелгән коры көбенең эсен кайын туҙы һәм кайын сөрөгө менән ыҫлап, ыҫланган ҡымыҙ яһарға ла әҙерләйҙәр. Ҡымыҙ бешә торған көбө ҡоро, ҡояшта тороп кипкән булырға тейеш. Буласаҡ ҡымыҙ яртылаш һөт, яртылаш әситкенән башлана. Артабан инде бер туҡтауһыҙ тиерлек бешкәк менән бешеү. Булғағысты миңә олатайым эшләп бүләк иткәйне. Ҡана күрәтегеҙ әле. Шулай була инде. Нимәнән эшләгән тип уйлайһығыҙ аны? Был ағастан, ҡайын ағасыныҡы. Ул әсәйгә май биш тип эшләп биргән ине. Шунан әсәй миңә бирҙе инде. Ошоно менән ҡымыҙ биш тип. Шулай. Көбөлә бешеүлә рәхәтерәк. Тиҙ ҙә бешелә, рәхәт, уңайлы көбө була. Өлкән буын ҡымыҙсылар Вәлиевтар йәш Рәхмәтуллиндар менән бергә үҙҙәренең бейәләрен Ирәндек буйына, Бәхтегәрәй бейәләренә китереп ҡуша улар. Гүзәлиә Рәхмәтуллина һауған ҡымыҙҙы тәмләүсе, кәңәш биреүсе, серҙәрен бүлешеүсе ошо ғаилә. Кешегә тәмле ҡымыҙ эшләп һатыу бик нине хыялым, Аллаға шөкөр, хыялым тормошҡа ашты. Ҡымыҙҙы эсеп ҡарайлар, мин ҡуйып бирәм, мин йәлләмәйем ҡымыҙымды. Исәләр дә көлөп ебәрәләр. Ой, бындай ҡымыҙҙы эскәнебеҙ юҡ ине тип, былтыр минән килеп алып киткән булғандар инде, шунан туҡтап, һеҙҙең ҡымыҙ микән? Былтыр эсеп, йыл буйы шул ауыҙымдың инде тәме торҙо тип, бер ҡатын килеп, рәхмәт әйтеп, ҡымыҙ алып китте инде. Һин микән, яҡ микән тип танымай тора инем, йылмайыуыңдан таныным тип, танып ҡуйҙы инде. Бия малы күбенде, иң күбе Баймаҡ районында. Ярышҡа ҡымыҙ байрамдарына бис саҡырып торалар, һөйләшеп торалар. Нимәгәрәк, нимештәйек. Шулай һәйбәт. Рамаҙан менән Гүзәлиә Рәхмәтуллиндар яһаған ҡымыҙҙы Баймаҡ яғында Бәхтегәрәй ҡымыҙы тип йөрөтәләр. Бәхтегәрәй дигән йылы һүҙҙә уларҙың туған Ирәндеге, йылҡы йәнле атай-олатайы, ҡымыҙ тәмле туған ере. Тоғролоҡ, тырышлыҡ, эшйәрлек һәм мөхәббәт менән тулы Бәхтегәрәй ҡымыҙы. Шуға күрә улар Ирәндек ҡымыҙы, Баймаҡ ҡымыҙы, Башҡорт ҡымыҙы тигән оло данды дауам итә.